Паянтан Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче 101-мӗш маршрутлӑ 3 пысӑк автобус ҫӳрет. Расписанипе Транспорт министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ирсерен ҫитме йывӑрри пирки кунта пурӑнакансем час-часах пӗлтереҫҫӗ. Иртнӗ эрнере вара транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов хӑй тӗрӗслевпе тухнӑччӗ. Автобуссем сайра ҫӳреҫҫӗ, маршруткӑсем вара лӑк тулли пулнӑран пачах чарӑнманнине хӑй куҫӗпе курса ӗненнӗччӗ. Шӑпах ун чухне хушма автобуссем ярса ыйтӑва татса пама май пуррине каланӑччӗ. 101-мӗш автобус ирхине Сокол чарӑнуран 4 сехет те 54 минутра тапранать. Шупашкарти хулаҫум автовокзалӗнчен тепӗр сехетрен. Малалла пассажирсен юхӑмне кура автобуссем кашни 10-20 минутран ҫӳреҫҫӗ. Юлашки Шупашкарти вокзалтан каҫхине 6 иртсе 50 минутра хускалать. Ку расписани ыйтӑва татса памасан ӑна татах улӑштарӗҫ. Общество транспорчӗ мӗнле ҫӳренине министерство малашне те тӗрӗслесе тӑма палӑртать. Автобус ҫӗмӗрӗлнипе ҫула тухманни пулмалла мар, вӗсене вӑхӑтра юсаса тата улӑштарса тӑмалла.